Aja Tangkhul Baptist Church Bangalore na Workers Appreciation Day da mayonkhami zimiksho hili, ila workers bingli masot khamili zangra kala athumwui vang seihā sāmira da workers bingli kala Varivarali leishida church hi puiting eina zanrāda khaleiya members nathum saikorali Khristawui mingli iwui ringkaphā salam khami eina ngasoda, khangazana i kathālila Varivarawui kathara tui sāki sākhavai atam samphang khangasakwui vang rimeithuida ithumwui kasā Akhava Varivarali ningshi, kakhaneli ithumwui khayāshi khangiya yaokahoma pastor kala assistant pastor, iwui sakhumabing, langmeikharda church wui kathānabing saikoralila iwui ringkaphā kala iwui ningkashi chi nathumlila mida leiya. Arui ngathor ina iwui tuipongli mavāranglakha, ina matuiki kajiwui Bible text chi Israelna mathālāk eina pāshokmihaira. Israelwui tungli kala Varivarawui tui chi masotlāk eina sāmi kahaiya young couples lila Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu. Achangla ishiwui pastor na workers bingli church wui song eina ningkashiwui pānglan sāmihaira, seihā sāmihaira, kha chithā sālala aja zimiksho hiva athumwui vangva ringkaphā kala sokhamiya atam chi athumwui vang ngasāhaokida, ina iwui tuipongli mavāranglakha, member saikorawui mathun eina aja ithumwui church li otram ngathāmida khaleiya Ojā Chansang, Ojā Ngayinmi kala Ojā Isaac, ashi kathumli latluishitda, yarui member saikorawui mathun eina ina athumlila ringkaphā kala ningkashiwui chānpaonao kateonao mang ina rimeithuida chiphunngaiya. Kha ina iwui tuipongli mavāranglakha, athumna stage li makālala, nathumwui khalei pam china akshimang thāda nganingkāmiluishilu kaji request sāngaiya. Athumna nganingdalei lakha ina yaruibingli hāngngaiya. Athumna church li atam kasāngna kha otram ngasārāmi kahaina. Hiwui alungli member kaikhabingnala athumwui otsak kasā chi theilaga, kaikhava ningshina haira da hānghailala leisālapaiya, kaikha mahānglāklang chila zangsālapaiya. Chieina aja zimiksho hiva athumwui zimiksho ngasāhaokida, ithumna athumlila ithumwui ringkaphā ningkashi appreciate phongkashok sāda, athumli ithumna tuikhur akha khani hāngsa. Chiva, ningshina haira nathumli Varena somiranu kaji tuiyār mang hi yarui saikorana hāngsa, maningmala? Chieina arui nathumna ningli chi sangmihaolu, tui chi ithum hāngsa, kakup eina sot chi ithum saikora latluishitda athumwui vang malāk eina pāng kaphemi kaji kho. Chieina arui tui hāngkhavai ithum saikorana nganingkāsa cho, yaruibingna cho. Laga khon ningpanglāk eina hāngsa, ningshina haira nathumli Varena somiranu kaji tui hāngsa, ina one, two, three hāngmiga. Thākha ithum lipsai ithumna tui chi hāngsa. One, two, three. Cho, apāng khuimihaosa, akha malāk eina. Cho, ningshina haira, yaruina pammilu. Aja hiva nathumwui zimiksho ngasāhaokida, yaruibingnala, kala church wui kathānabingnala nathumwui ringkaphā zimiksho hili da masotmida khalei hi ojā ngarā nathumnala saklāk eina khuimilu kaji hi ithumwui seihā kasāna, kala atam atamwui lungli nathumnala church wui vangla ngazang ngazat maleilākla mathān thupthup eina nathumna da church wui ot manga hili tuntun sāsan apong kachungna eina khuimida khalei kala otram ngathāmida khalei saikora hiwui vangla nathumli church saikorawui mathun eina ningshina haira kho kaji hi latluishitda nathumli appreciate sāmida khalei nathumnala saklāk eina khuimilu. Maramva church wui darkar kasā atamli chānli nathumna ngasotnaowa kathāda, nathumwui ot sāda khalei chili ngachang kazat maleilākla, thāda Varivarali leikashi chi mashutalākla, hi iwui ot rāka, ina sāngailāk kahai otna da nathumna mathān thup eina da otram ngathāmiching kajiwui vang thāda church nala ithumwui member bingwui mathun einala ningkashi chi nathumli mida lei, kala nathumwui ot manga eina aja ithumwui Tangkhul Baptist Church Bangalore hi vibrant kala spiritual community akha ngasāngasakda lei, chiwui vangla nathumli ningshiya, nathumwui ot kasā, nathumwui khaung khavā saikorali member ithumnala mamalaimirakmara, thang kachida nathumwui darkar kasā chiwui alung chili ithumna ithumwui seihā eina nathumwui vang katom milākra kaji hi member saikorawui seihā kasāna. Kala Bible lila hithāda Romans chapter 8 wui verse 18 hithāda hāngngaida leiya. Aruihon ithumwui kachot kachāng hiya naoda phongshokki kaji tekhamatei chili pāndam khavai maleimana da Romans 8 wui 18 li Paulna hāngkahai chi phaningunglaga, nathumna thangthangwui mirinli pheikārli church wui vang otram ngathāda khaleili, ot mangā khuida khalei chili nathumna ngachang kachā maleilākla mathānchup eina sāmilu kajila nathumli hi request sāngaiya. Apong kachungkha eina Varivarāwui lumsangkhami manga eina, aja nathumna ot sākhami manga eina church wui kaso kazang ranu kala ithumwui service kachivalila nathumwui otsak manga eina ithumwui church hi ringphālāk eina ithum khokkayang sāda fellowship khangarum samkaphangna, chiwui vangna nathumli ningshinahaira kajila tuishida ina hāngngaiya. Ara, ina matuiki kaji iwui tuipong chi, hili arma project na hāngmira iwui topic chi, kha iwui tuipongna Mark chapter 10 wui verses 35 to 45 eina khuishoklaga ina nathumli iwui title tuipongli tuiki thāda mingaiya. Nathumwui ngachaili khare sākhangaipa china saikorawui rao sāra kajina. Text li ithumna khayang chitharan, James eina John na chuimeikap kaji position chi ningchānghaida Jishuli poya. Kha Jishuna anili hithāda hānga. Nathumwui lungli reikhangaipa china saikorawui rao sāphalungra, kala nathumwui ngachaili khare sākhangaipa china saikorawui rao sāra da verses 43 eina 44 li hāngngaida lei. James eina John na chuimeikap kaji position chi kapo chi theilaga, Jishuwui sākhangatha tharā chinala ani khanili malung vāthaowa. Zingkum 2000 thuikahaiwui thili, aja Vareshiwui kathānabing ithumwui ngachaiwui alunglila, khipāna highest position chi khuirakhala da ithum alunglila nganāngarokda leiya. Phaningakha aja ithumwui shokda khaleiya text eina yangakha ithumwui vangda, ada zālāk eina khuiya. Mikumo akha ngasāhaokida, mikumona mibingli otram ngathakhami hiva Varivarāli seba sākhamina, kala otram khangathana. Kha hi okathui mikumo akha ngasāhaoda, ithumna mikumo akhawui ningchuk eina khamachuk atam chitharan chiliva, mikumoli otram ngathamiki kaji, kala seba sāmiki kaji hiva, ithumwui ningchuk eina khayang atam chitharan chiliva, ithum hi power la, position la, prestige la, kala position kahak hi ithum hi darkar sāya. Kha Jishuna ithumli yangda khaleiva, kathāda Jishuna ithumli measure sākhala jiakha, Jishuna measure sāda khaleiva ithumna mibingli kathāda otram ngathamikhala kajili Jishuva khayang maningmana. Kha matailāk eina Jishuna yangda khalei hiva, mikumo ithumna kathāda mili seba sāmikhala chang kala otram ngathamikhala kajili ithumwui kathara wuklungli Varivarāna yang ithumli bichar kasāna. Ithumna apong kachungkhali ithumna otram khangatha atam chitharan chili, ithumna mibingliva thāda seba sākhamiva thāda aming mang eina, akor mang eina da, ningli khikha thāda mazangla da, ning nungkung eina da seba sāmi. Seba kasā atam chitharan chilila ithumna da ningli thāda makathara thāda khamakhaola kachungkha da zanglaga masāngailākla thāda otram khangathala leisālapai, apong akhali mikumowui khangazan khavātna chi. Kha chithāsālala, Varivarāna ithumli kayākha leishimi kala ana ithumli kathāda otram ngathamikhala kaji chi awui sāmikahai, ana ringchitheikahaiwui pheikārwui shongza chi ithumna yunlaga otram ngathasi kajiva, ithumla Varivarāwui mangāli ana hānghai thāda, kateowa sākhangaipa china kahaka rao sāra da hānghai chi tākam eina ithumnala Varivarāwui pheikār chi yunlaga ithumna seba sāsi kajiva, thangkha mathangkha ithumla mikumoli seba sāmida khalei, kala mibingli seba sāmida khalei manga eina ithumna Varivarāwui sokhami chi ithumna shānkhuiki kajina. Ithumna Jishuwui mirin pheikār shongza khayang atam chitharan chili, Jishuna awui ministry sākaphok atam chitharan chili, awui zingkum hi 30 years kai rāsāda Luke chapter 3 wui verse 23 li ithumna khayang atam chitharan ithumna kathei samphanga. Jishuna zingkum 30 years kakā atam chitharan chili, chiwui mamang chiliva Jishu hi khipākhala da mi kachungkhana ali matheimana. Kha Jishuna mibingli seba sāmi, kazātla raimiya, pao khamathāla ana hāshokmiya. Jishuna sāda khalei otsak saikora hiva, khalatta awui khayā kakhavai vang ana kasā maningmana. Ana Jerusalemli khavā atamli tharan chilila, ana wunga sākhavai ana khavā maningmana. Kha ana awui manglā chi chikatmi khavai khavāna. Ithumna Mark chapter 10 wui verse 45 li da kapihaida lei. Kajiya miwui naomayara eina tangda ali otram ngathami ngasak khavai kharā maningla, ana otram ngathami khavai kala kachungkhawui vang ngatangman sāda amanglā chikatmi khavai kharāna da hānga. Jishuna awui sākhangathabingli, mibingli seba sāmi khavai kasoya. Mibingli seba sākhami kaji hiva Vareshi ithumwui vangva khamathā kala kashunglāk kahaiya otsak akha rāka. Hi ithumna sāphalungki kaji otna kaji ithumna ajawui eina ithumna machukkhuisa. Moseswui mirinlila ithumna khayang atamli tharan chili nathumna theiserhaira, Moses hi khipākhala, kala ali kathāda Varivarana hokikhala, kala Varivarana ali kathāda shichinkhala kaji nathum saikoranala Moseswui khararchan theida khaleina. Kha aja hi Workers' Day ngasāhaokida Moseswui mirin khararchan hina khayang atamli tharan chili ithumna tamkhui kapai kachungkha leihaokida, ina Moseswui khararchan kala awui mirin pheikar shongza chi eina ina nathumli da kateokha hāngngaiya. Maramva hi kahāng eina soda ithumwui vangda tamkhui kapaiya otsak ngasāda zatvākida khalei atamlila ithumna Varivarawui otram khangatha atamli tharan chili mapung phāmeida kala dedicate sāmeida otram ngathāvāpaimei khavai ina Moseswui khararchan eina khuishoklaga ina kateokha Moses hi khipākhala kala Mosesna kathāda Israelnaobingli otram ngathamikhala kaji pongli ina kasinaka ina hāngmika. Israelnaobingli Mosesna zingkum atam kasāngnakha otram ngathamiya. Ana lamhāngli ana thanzata. Atam chitharan chili Moseslila akhava kasāda Israelnaobinglila ali leishilāk haokida marakhaliva alila appreciation sāmiya. Kha sāngkhamei Israelnaobingna Mosesli complain sāya. Nathumna Exodus chapter 5 wui verses 18 eina 19 chili khayang chitharan nathumna theira. Hili kathāda hāngkhala jiakha, Pharaohna chek masing khangachā chi sāching phalungra, nathumwui thangthangwui chek masing masuitāpaimara da kahāngwui vang eina Israelnaobingna Moses eina Aaronli complain kasāna. Athumna hānga, athumna anili hānga, Prohona naniwui tungli bichar sāranu, Pharaoh kala awui sākhangatha otsakabingna ithumli yangkharing khavai sāmihaira kala ithumli sāthat khavai athumwui pāngli raikhai chichinmihaira da Exodus chapter 5 wui verse 21 li hānghaida leiya. Mosesnala awui kashap eina tangda Varivarawui mangāli ningyāng ungkhavai ana Israelnaobingli ana thanzata. Mosesnala Israelnaobingli thanmamānda, Mosesnala Varivarali complain sāya. Verse 22 chili da hānghaida lei. Chieina Mosesna Proholi seihā sāda hānga, O Proho, khisāda mibing hili sāshida sāhaokhala, ili khisāda shirārakhala da Mosesnala Varivarali complain sāya. Moses kathi atamli tharan chili, Mosesli Israelnaobingna leishihaida awui vang ngalei chili 30 days zapngazāya da ithumna Deuteronomy chapter 34 verse 8 li kathei samphanga. Hili kathāda hāngkhala jiakha, Israelnaobingna Moab tampakli Moseswui vang thumrā thang zapngazāi, chiwui thili awui vang zapkhangazā chi tanghaowa da kapihaida leiya. Mosesna Israelnaobingli lamhāngli thangkazat atamli tharan chili, Mosesna awui mirinli kasak kapai kachungkha samphangsālala, kala Israelnaobingna Moseswui leadership chili matingchanglāk sālala, Israelnaobingla Mosesliva ana sāda khalei saikora chi theilaga ning leishilāka kala ningshilāk eina Mosesli athumna Israelnaobingna alila appreciate sākhami chi ithumna kathei samphanga. Ithumwui alunglila chi papama. Aja ithumwui church hi mapung phāngasakda khalei hi ithumwui workers kathumwui vang eina ithumna ringkaphā kala ithumwui service hila mapung kaphā samphang khangasakna. Chithākhamei eina aja ithumwui alungli ithumna khayang atamli tharan chilila, athumna church wui kathānna akha sāda paid workers akha sāda athumna tuntun sansan athumna otram ngathamiya. Mikumo akha sāhaoda athumna ot sāda khaleila khavāt leisālapaiya. Kha chithāsālala, aja ithum congregation eina ithumwui workers bingwui relationship kathāda leilikhala? Mikumo ngasaida athumna ot sāda khalei atamli chānjili nana yanglaga ningyāng maungakha nala athumli complain kasāli nala zangsālapai, ila zangsālapaiya. Kha, chithā sālala, mikumo akha sāda complain sāsālala, aja ithumwui church wui alungliva, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui church wui alunglila, athumwui mangā eina, ithumwui church hi kachangkhat mangā vālāk eina, kashunglāk kahaiya church akha ngasālākda leiya. Workers eina congregation wui alunglila phap matākhangarok kachungkha leisāra, kha chithā sālala, aja ithumli Varivarāwui lumasangkhami mangā eina kala Vareshinao akha sāda, ithumwui alungli khavāt gap leisālapaiya, kha chithā sālala, ithumna member akha sāda, kathānabinglila katom theilāk eina katom mida lei, ziming ngarokda lei, leishi ngarokda lei, khungwui kharang saikora ithumna pheongarokda ithum hi ringphālāk eina mangā vālāk eina ithum hi church akhali ithum hi Varivarāli ithumna khorumda ithumna samphangda khalei hi athumwui ot mangā einana kaji ithumna shākhuilākda leiya. Mi kachungkhana ithumwui ngachailila commitment wui kakhalat hi mathāda makatheiwui vang eina aja ithumwui mirinlila pheikar hi kachungkha kashoi theida khaleina. Commitment hi thāda ithumna khami atamli chān ithumna pailāk eina, casual sālāk eina ithumna mihaokida, ithumna ot sāhaorada ithumna kasā atam chān ithumna pailāk eina ithumna thāda kaipapama. Ot commitment milaga ot sāki kajiva saklāk kajina. Kha ithumna thāda casual sālāk eina thāda khuihaokida ithum ot sā saikora chili thāda mapung phālāk eina masākharar kala thāda mirinli athei mamatheikharar chi, chiwui vang eina kharāna. Proverbs chapter 20 wui verse 6 li kathāda hāngkhala jiakha, mi kachungkhana khalattawui khamathā vaozata, kha ningkatonga mi khipāna samphangshapra da Proverbs chapter 20 wui verse 6 li kapihaida leiya. Kateowa otli ningsanglāk eina kasā chili kachangkhat nawui ningkatong chi chili katheina. Ithum alungliva hāngsa jiakha, mi katonga chothaida, achichāwui ot mangā chi latluishitda khuikhavai ungthui sārhai sālapaiya, or kaikhana yamthui sārhai sālapaiya. Kha chithā sālala, hiya iwui otna da, aja workers bingna ithumwui service kupkahaiwui thilila athumna apong kachungkha eina athumna order mathālaga ot mangā saikora chi athumna sāngai rerewui eina ngachang ngazat maleilākla, mathān thupthup eina athumna da ringphālāk eina ithum ot mangā saikora athumna kupsangmida khaleina. Sāda khaleiva kachangkhat mikumowui ningchuk eina yangakha athumliva khikha maningmana, ya athumva kateonao ot chili ningsanglāk eina sāda yaokida mibingnava apong ithumna ngateida hāng eina ithumna khuipaiya. Kha Varivarāwui miktāliva athumli da kateonao ot sāda khaleiwui hi yangtālaga Varivarāwui miktāliva athumwui vang ningyānglāk kapaiya otsakna da shānkhuiya. Nathumna Matthew wui 25 wui verse 23 chili khayang atam chān nathumna kathei samphangli hili kathāda hānghaida leikhala jiakha, phārākhaira kaphā rao, kala sitsang kapaiya rao, nana kateowa ot chi ningtonglāk eina sikachinwui vang ina nali ot tarākhawui tungli akhava sāngasakra, na akhavawui ringkaphā chili zanglu da nali hāngsi kajiva na hi kayākha ringphārakhala kaji chi ithumna phaningungsa. Kachangkhat Vareli otram khangathābingwui vangva athumva khalattawui attention maphāmana. Kala mi khangateiwui eina thāda athum hakkhavai vang athum sofa maphāmana. Kha athumna Varivarāli otram ngathāda khaleiva athumwui wuklung ningyāng tongtingda athumna saikora chi hamsanglaga, Varivarāli hamsanglaga athumna otram ngathā. Apostle Paulna Galatians chapter 1 wui verse 10 li kathāda hāngkhala jiakha, ina miwui mangāli khayākakā kaphā thāhaola? Maningphutmana, aruila ina chi sāda leiakha i Khristawui otram khangathā masāmana da leida Apostle Paulna Galatians chapter 1 wui verse 10 li hānghaida leiya. Ithumna phaningkhuisa, aja Paulna Galatians chapter 1 wui verse 10 li hānghai thāda, nala ila chiwui chili category li na i zangdaleila? Aja nawui wuklungna kathāda Varivarāli na otram ngathāda leilikhala, ithumna phaningkhuisa. Zingkum kasāngdakha mibingli nana otram ngathāmi kahai chiwui alung chili, khipāna nali appreciate masākhamila leisākapra. Kha mikumo akha ngasāhaoda nana ot sākahai chili, Mina appreciate masākhami atam chānli ithumna ngazang zāda ithumna discourage sāhaowa. Hiva mikumo akha sāda ithumwui shokpailāk kahai ningchukna. Phaninglāng haipai ithum hi. Khalatta morei sāi. Ina hiyākha chotda ot sālaga ili khiwui vang eina mina appreciate masāmi kaji khala chang na marakli na mikumo sāda na question sāra. Kha ithumna phaningungkhui kaji, chiva khikhala jiakha Luke chapter 12 wui verse 7 li kathāda hāng, Varena kathāda hāngkhala jiakha, kha nathumli kuisham eina tangda shānkahaina da kapihaida lei. Ot china haklapai, teolapai. Saikora chiva, Varena, nana kathāda otram ngathakhala kaji chi kateona haophoklaga, kahak kashung chaoda, Varena shānserhaida khaleina chi ithum phaningungsa. Leimamangli thāda ithumna kahakmang phazat sālala, kateowa chila sāman leiya. Chili Varewui vang ningyāng ungkapaiya leiya. Mikumobing vang ningyāng ungkapaiya ot leiya. Kaji ithumna shānkhuilaga, ithumwui mirinlila, iwui sāran, awui sāran, kala iwui matuiran, hāngranwui lungli ithumna, singsing Varewui mangāli ithumna kashunglāk eina complain masāla, discourage masāla ithumwui sāran chi kashunglāk eina otram ngathamisa kajila hāngngaiya. Apong kachungna kali, aja workers bingna otram ngathada khaleiwui alunglila khavātda leiya, kha chithā sālala, athumna sāda khalei siniva sālāk kahai chiva, athumna otram ngathada khaleiwui alungli, ithum member akha ngasā sālala, mi khipānakha athumna teolāk kahai ot kasā chi matheisāmada, madaleira. Apong akhaliva hānglu jiakha, kha chithā sālala, nathumna makatheiya service mikahai chili nathum vangla sāman chi Varena nathumli mirakra kajila nathumna chi phaningkhuilaga, aja nathumna thangthangwui vang, church wui vang pheikar khuida otram ngathamida khaleila aremma mangasaila, sāman chi Varena nathumli mira kaji phaningunglaga, ningsanglāk eina kala ngazangkalāk eina, complain masālākla, discourage masāla otram ngathamilu kajila nathumli hila hāngngaiya. 1 Corinthians chapter 15 wui verse 58 li hithāda Paulna hānghaida leiya. Chiwui vang eina leikashiya ivānaobing, nganingtitlu, nana Proholi otram khangatha hi aremma mangasāmara, kaji theida otram khangathali marekta sāchinglu da hānghaida lei. Langmeikharda, Matthew chapter 10 wui verse 42 li hithāda hānghaida lei. Kachikathāna iwui sākhangathawui ngachaili teomeikap kaji akhali iwui sākhangathana kajiwui vang tara khamakui tengkot kha mimangakha ina nathumli kachangkhat eina kahāngna, kalikha awui sāman chi mashimānlākmara da Matthew chapter 10 wui verse 42 lila hānghaida leiya. Leikashiya Vareshinaobing, Jishu Khristana okathuili marāranglakha eina tangda, ithum akha eina akha leishi khangarok, chihān khangarok hi leilakha Varewui mangāli ningtonglāk eina nawui sākathei, nawui vākathei china ithumli Vareli ning kathar eina ithum otram ngathasa. Vareli otram khangatha kajiva ithumwui vangva aremma mangasālākmara. Ana ithumli khanaowa atamli ana ithumwui vang, achichāwui vang, nana sākahai chiwui athishurda Varena ithumwui vang kazingramli sāman hi ana ngarānmihaida khaleina. Ithumwui mirin pheikar songzalila, ithumna sākahai chila, ningli khamakhaona chungna haida, Moses thāda ithumna phaningkhuilaga, ya, Mosesna hiyākha Vareli ana otram ngathami sālala, complain sāmamān sāmamānlaga sāsi kajiva ithumna, ithumwui mirinlila, naoda, ithumna kazingram khavā atamli chānjili, iwui mirin pheikar, nawui mirin pheikar kakup atamli chānjili, Varena nawui vang khi sāman ngarānmihaila khalei ithumna matheisālala, kachangkhat aja nana okthuida leilaga nana theipaida khaleiya, nawui mik eina theipaida khaleiya, kala nana thāda ningmaong expect sāda khalei saikora chila, Varena ithumli ngalakchak eina kazingramli ngarānmihaida lei kaji phaningkhuilaga, ithumwui mirin pheikar zatvākida khalei, okthuivākida khalei atamlila, Varewui vangla, kala mikumobingwui vangla, otram ngathangairareo kahaiya miphu ava ngasāda, kala milila katom katheiya miphu ava ngasā ithumli otram ngathivāsa kaji ina nathumli arui ngathor ina sālāk eina hānghaina, nathum saikorali Vare sokhami chi atam kachida leimichinglu. Amen.